me sé éfaní héagus, agus dras an air níos gomnear, bonsgomnear, agus ar srína géalaige ag alas go trína ag gundé ardwatha. Bhí me sa céimhlíonn dras an air héaltacht watharóirtaí go dtí gur cruithní me, agus an sin thu mé rás mar cinnere. An rud is fearr faoi phréise sa géaltacht ná an crack, agus na cáirde nua a raibh fáfá na tíre agus a bheith agam mar cáirde go deo. Sílim gúilte an tábhachtach an géalaigh a bheith agad mar is ar teanga dúthais agus tá sé an tábhachtach a cosint. Sin a bheith a rinne mé an géalaigh don grá level don ard level agus inis tá mé dhéanamh staidéar ar néalaigh ollscoil níomhmhóra an méall firste. Sé seo le tábhachtach an daid ag an rud is fearr faoin géalaigh ná an crack a bhaineann leithí, mar deir an píorteach, tír gan teanga, tír gan anam.